Long live! Long live, long live! TSF ni hojilai! Tripura hao chwngsanai! TSF ni hojilai! Tripura hao chwngsanai! Tripura hao chwngsanai! TSF ni hojilai! Tripura hao chwngsanai! TSF long live! Chini siri siri nariknai! Nariknai, nariknai! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long Hui manggwlak! Tiprasani sinimungno hui manggwlak! Manggwlak, manggwlak! Bai kwchaba cholinai! Cholinai, cholinai! Tipra dopha! Long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Pushpabanta Palace, Maharaja Birendra Kishore Manikya bai 1917 o tangjakmani. 2018 jora omo Raj Bhavan tongkha. Amoni pore tabok central ni hoite rang sok phaijak. Omono Tripura ni culture heritage center swnamnani bagwi museum. Hai phano chwng sigwi makha, o je Pushpabanta Palace no Taj Group no yapharwi rwjakha hwnwi. Chwng government no omono appeal tei warn khainai. Tangwi chini history no borok swbaigwi kaisa Taj Group no yapharnai. Nangkha khe nirok museum no tongro di. Chwng against je development ni. Public rok nirok omo sidi. Chwng tini oro TSF chwng aware khaigani phaio. Government tei public no TSF will not remain silent if our history is being demolished and handed over to the other party. Chwng muchugo development, chwng muchugo chini history culture preserve wngthung. TSF 1968 ni simi chini movement khai phai tongo. TSF chini dophani bagwi history no preserve khaigani bagwi. Hai phano omde hai chini 184 king ni je history no demolish khaigani bagwi government rok samung khai tongkha khe TSF siring tonglak. Chwng oro tini achukwi chwng very peacefully chwng movement khai tongo. Hai phano omo tei hai wngwi tongkha khe future o TSF ready tongo kwrak movement khaigani.